demande encore comment nos lettres ont trouvé leur forme. Les grandes sont romaines, les petites germaniques. Depuis Charlemagne, les romaines servent à commencer les phrases et à signer les prénoms, alors que les pauvres petites saxonnes doivent se coltiner tout le reste. Une discrimination qui a inventé la grande histoire, mais dont on a attribué tous les méfaits au sens des mots, plutôt qu'à leur hiérarchie graphique. Demandons-nous quelle guerre contemporaine aurait éclaté si la majuscule n'avait jamais existé. C'est la foi dans le verbe qui a dégradé celle de la lettre, du signe, du trait, quoi. Les petits bâtons cunéiformes nous ont caché pendant des siècles la véritable entreprise de la sacro-sainte parole, du muscle génioglosse et de la paire de lèvres. La finesse d'esprit d'un individu lambda A s'oppose à la lourdeur pathétique d'un individu lambda B, ce qui voudrait dire dans le langage commun que la stupidité aurait plus de poids que l'intelligence. Mais heureusement, c'est que du langage commun. Bah oui, un mot n'est pas sa chose. Dire 1000 fois le mot miel rend pas la bouche plus sucrée. Ce qui veut dire que la chose précède le mot. Le mot miel n'a pas inventé les abeilles. Ce qui voudrait dire qu'au commencement n'était pas le verbe. C'est QFD. La première version de la Bible a été écrite en grec. Je me méfie de cette version. En grec, orchis signifie testicule, ce qui a donné le mot orchidée. Ça, c'est un héritage populaire véhiculé par les poètes, symptomatique du drame opposant la paire chromosomique. L'origine de cette guerre se trouve dans 2 lettres seulement, et elle remonte au jardin d'Éden. Ne mange pas. Le populaire, c'est une idée entre tourner manège et la lutte des classes. Et l'idée, qu'est-ce que c'est ? Eh ben, l'idée, c'est un poisson rouge pêché par les artistes ou un poisson pané mangé par la foule. Par exemple, une trace de pas dans l'imaginaire collectif, c'est une chaussure de ville avec le petit talon. C'est pas une tongue ou un pied nu. Ce qui laisse des traces, c'est les bureaucrates. C'est pas Aldo Macione sur la plage. Non. Les hommes ont des mamelons parce qu'au départ, tout le monde est une femme. Et le cerveau reste rose, quoi qu'on en dise. Non mais aujourd'hui, le machisme moderne, c'est plus Aldo Macione. C'est l'actualité scientifique qui essaye de nous prouver que la mélatonine, la sérotonine et la prolactine contenues dans le sperme auraient des effets magiques pour la jeunesse de notre peau. Et même auraient un rôle d'antidépresseur. Alors mesdames, pourquoi s'en priver ? Sauf qu'on n'est pas le seul mammifère à pratiquer le sexe oral et que je connais des bonobos et des chauves-souris dépressives. En plus de ça, toutes les tentatives du génioglosse et des lèvres ne se soldent pas toujours par des succès. Bah oui. Et puis la turgescence de l'organe mâle peut manifestement s'en passer depuis que les singes se masturbent. Non ? Les rites funéraires sont surestimés par rapport aux symboles religieux. Je veux dire, si on ensevelit les corps, c'est par pur souci d'hygiène pour pas souffrir de l'odeur. Un mort, ça pue. Sapiens et Néandertal le savaient, et pourtant, ils avaient le nez moins dérangé par l'odeur. Enfin, moi, je crois plus à des mœurs néandertaliennes disparues plutôt qu'à un dieu vivant. Dieu est mort depuis Nietzsche. Pourtant, on n'a rien rapporté au sujet de ces effluves. Alors, Wikipédia, Facebook, Twitter, eux n'ont pas d'odeur. Non, je dis ça parce que l'univers et Internet partagent les mêmes lois de développement, comme le cancer. Non, sauf que le cancer fonctionne ni en binaire ni en élémentaire. La triade LMN de notre alphabet, qui est la même en hébreu, a donné le mot élément. Élémentaire, mon cher Watson. Le populaire, encore une fois, tacle nonchalamment la grâce du signe de la lettre pour lui tailler un monokini coupe-crotte, juste pour lui assurer l'audimat. Et tout ça en faisant quoi ? Juste en intervertissant l'ordre des lettres. Je suis pas une féministe convaincue. Je viens pas du peuple et je me bats pas. Mais quand je serai grande, je serai calligraphe, pas poète.